Assalamu alaikum, episode 40 niya baiyan, beci hoite beci like, comment, share goró, subscribe goró, beci cukuriya. Endilla news tius saá de inde hono hoó no fore, news channel or mazé ó bazi bare de. Te onora news tius saá de bái inde nize honna no hoile onora bái boin inde endilla cúñço cúñçalla muúntu ane wala nosol zin asé ítaralla beci hoice faida ódde endilla sis ókkol aiyé. Suwa holla tuli de riya foicá no fa bái. Onora zano de hotá viewers hom. Etalla buli onora request gora zade onora ere click goijjó de óile meherbani gori uggwá subscribe gori diyo na. Suwa no fai mane hono gunari no zaibo. Ki gori dile ki óiye? Ar like, comment, share gori ditara gorot táko buli aca gori. Cukuriya, sai curu gori. Number 1 or mazé, great to see you, bro. Translation or mazé sai, tuáñra dinizon loi dola ói bála lage. Tuáñra dinizon loi dola ói bála lage, ya, héen hobor dóile, great to see you, bro. Te zodi ekzonor hobor dóile, great to see you. Onor loi dola ói bála lage. Beci estemal goriba. Number 2, do you stay around here? Translation or mazé sai, tui ere Dhaka bazar tákos de né? Tui ere Dhaka bazar atmosfera hobo de, around here. Ere Dhaka bazar tákos de né tui? Héen hoó de óile, do you stay around here? Number 3, that's how we met and became friends. Translation or mazé sai, endilla gori añára mililam de, tarfor bondú óilam de, ógilam de. Ógilam boi de mani, endilla hoó de, endilla uggwá no hoiya, endilla, endilla gori dola óilam, endilla, endilla gori lofailam, hotá tara hoilam, endilla gori re añára de asé dola óilam de, tarfor de asé bondú ógilam boi de. Endilla hobor de óile, that's how we met and became friends. Number 4. Number 4 mazé, where's that elderly man with black shirt? Translation or mazé sai, uwá hon murubbi manúic hala bazu loi. Ó, uwá hon murubbi manúic loi hala bazu loi ari. Engori dehái diya fore de óile uwá hon murubbi manúic loi hala bazu loi. Ere hala bazu di, dola bazu dile doge zeilla bazu inne hilla diba diri. Who's that elderly man with black shirt? Elderly hoile murubbi manúic loi ane de. Number 5. What's the time? What's the time? Ibá kene kene onorattu gura gara bái indittu fore zabi, onolla di de. What's the time? What is the time no hobe? What's the time? Contraction likhiba. Possessive case loi ari. Translation or mazé sai, time ki óiye? Ó bái, time ki óiye? Brother, muúntu add gori fare, brother, what's the time? Time ki óiye re bái? Endilla hoi fare. Number 6. What are you up to? Translation or mazé sai, onor erada ki? Onor erada ki? Onor de asé, mani honokkán sis de asé, mocuwara diya fore, rai diya fore. Onor erada ki re? Onor ken lage onorttu? Onor erada ki? En hoile, what are you up to? Number 7. What are you busy with? Translation or mazé sai, tui hon ham gín loi busy asós de? Mani, endilla uggwá no, ham loi beça tui busy asós de. En hoó de óile, what are you busy with? With dile mokkor clear asós de en ói zabi. Number 8, when will you take some time off from me? Translation or mazé sai, tui molla kessú time hoóñtte niyalabi de. Tui molla kessú time hoóñtte niyalabi de, en hoile hondilla gori hoiyum, when will you take some time off from me? Off from me dile mokkor molla niyalabi de hán ói zabi. Molla kessú time hoóñtte niyalabi de, en hoó de. Number 9, do you remember when did we meet last? Translation or mazé sai, tottú monot asé né añára last time hoóñtte dola óilam de? Tottú monot asé né añára last time hoóñtte dola óilam de? En hoile hoilla hobo, do you remember when did you meet last? Number 10, where did you stay in Maungdaw? Mondhú mazé tui hoçé táiti? Yián bái bout zonottu fusár loi no fari gura gura fain, yián ola diya giyé de. Toi Busidong mazé Mondhú mazé hoçé táiti, uwá ottu dile ói zaibo. Where did you stay in bade Busidong, Busidong hoçé táiti en ói zaibo. Ya Mondhú mazé hoçé táiti. Ende translation mazé sai, tui hoçé tákiti Mondhú mazé buli hoi di. Number 11. Where did you drop your phone? Translation mazé sai, tui tor phone hoçé félai diyos? Tui tor phone hoçé félai diyos beça? Hendilla hobo de, where did you drop your phone? Drop gan aniba, phone zahar mazé ziyán félai diye, yián aniba diriya. Wallet óile wallet, honokkán sis golaiba diriya. Number 12. Where is restroom, powder room? Translation mazé sai toilet hoçé. Toilet ola ehón in use gorer, restroom edde powder room hoó. E toilet or area noiya hotá ya. Number 13. Why is the mobile not charging? Translation mazé sai, mobile ot charge kiyólla no goler? Mobile ot charge kiyólla no goler beça, en hoile, why is the mobile not charging? Mobile mazé charge kiyólla no goler, en hoó de. Number 14. Why is the internet down? Translation mazé sai, internet kiyólla no soler beça? Internet no soler hotá ite gor. Ito number, why is the internet down? Internet is down here. Hoi fariba internet asé ede down. Ede no soler, en hoó de iba. Hom dua. Number 15. Why is this happening to me? Translation mazé sai, mottú kiyólla eno? For example, hono ekká maa baba óile mokkor nize mottú kiyólla endilla ó beça, ki hotá? En hoile, why is this happening to me? Mottú kiyólla eno? Héen hoódde óile ibá mi diyé de salam loódde. You dile tottú, tottú kiyólla eén hoór, héen hoódde óile why is this happening to you? Endilla hoó, tottú kiyólla eno bára bazi, uçé zaile eno, uçé zaile eno, tottú kiyólla eno, héen hoilé mok why is this happening to you? Acá gorí buijjó bóli, aijja norom mikká, gura gara bái endilla diya giyé de, kiyólla, eçé endilla hodún sentence tuai no fa. Hétolla tuai fa fán gorí diyé de, asan ói zagói, beca beci practice gora foribó. Acá gorí onora saliccán gura yad gorí félai diyan, gura hazot goli bái en ókkol hoóiso, estemal goríso, matiso, hánna gani nili zaibo de, incállah, guarantee zaniba, zedún words foraiyí añí, híin edde ar day foraiyí, episode foraiyí, series foraiyí, kuttulot yad gorí félai, beci fuain de yad gorí félai de dekí, fottí zone English zane, alhamdulillah. Zedúne fori félai, ítara beggúne zane foran. Hétolla bái en ókkol endilla time no faiba, beci asanir time aigiyé onolla, ende hé duror maze borili fare de hé time aigiyé, hétolla sai hoilla foribar beci deha foribo onorattu duniyari. Hondilla intelligent diyan. Acá gorí dua maze yad rakíba din. Assalamu alaikum.